Wow, pucat kau, demam kau ni. Jangan jujur gini kau itu. Ado ini aku jing alang siru kau ini. Ado. Demam, demam bae, jangan narik kursi. Ada. Aku diem bae, oi. Ado dendam apo kau dengan aku? Ini pulo kau tarik. Aku duduk sini lah, oi. Kawin. Tangan. Nah, ilang pulo. Wih, kau ini. Ini loh. Oh. Ya. Pak Wo. Ku jingok-jingok ado yang baru cak di sini. Mano? Masih rai lamo ini. Eh, dak itu nah belakang kau. Ngapo? Adek siapo namo, Dek? Bukan, aku tu ngomongi pempek tu nah baru. Oh, iyo, masih angat, no. Iyo. Wah, kan. Mak ini bae terus, Pak, betino nunggu ni. Jangan lanang nunggu ni. Ya. Mano mic itu deh? Hah? Mano tadi, eh? Katik mic-nyo. Idak, itu, itu noh. Hah? Itu, itu noh. Mbek be mic-nyo. Nah, ayo. Mic samo-samo be dak? Iyo. Hah? Jangan. Bawa ke depan bae. Iyo, sini, Kak. Siapo namonyo, Dek? Idak. Siapo namo aku? Namo dio. Perkenalkan, nama saya Depi. Oh. Pak, pakai perkenalkan cak nak khotbah kau. Kawin ni. Dari mano? SMA Bina Jaya. Dari mano? SMA Bina Jaya. Oh. SMK Bina Jaya. SMA Bina Jaya. Namo tadi? Depi namonyo. Kau ni cak wong rumah. Lah jahat. Memang cak itulah, Dek. Cak wong rumah. Dak cuma pekak be, jahat jugo memang. Ngapo kau ni ngajak Dek Depi lah lamo? Hah? Lamo apo, Kak? Cantiknyo. Dodok, Depi, dodok, oh. Iyo. Iyo, makan. Wah, wah, makan lah. Ngutang, ngutang dulu, eh. Iyo. Dek, kau magang di sini, Dek, eh? Niago warung ini? Iyo, magang. Emak lah. Dak. Tunggulah, Dek. Iyo. Kau dak galak betanyo. Hah? Betanyo. Aku nak makan, ngapo kau? Lagi sakit gigi. Bang, aku ni wong kayo, ngapo kau lagu cak unyil-unyil itu? Bagus dikit lagu. Ulang, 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 ulang. Bagus dikit, ya. Ulang, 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 ulang. Ya. Ha, ayo. Hei. Hei. Payung mano payung? Payung, bawa payung. Nah, ingeti dulu, Be. Ngapo itu? Hah? Sudah ngenjuk musik tu, ngapo? Iyo, tandonyo wong kayo masuk. Wah. Baterai lah kocas lum. Agek habis baterai. Dak, itu make token. Oh, make token. Kalian berdua tahu dak? Idak. Bukan kami ni ini ada. Aku baru beli mobil. Wow. Beli mobil. Ejo, ejo. Nyampe dak mijak gas ini? Nyampe dio mijak gas, cuman duduknyo dak di bawah. No, jangan salah mobil aku ini. Ngape? Pake token. Pake token jugo. Model baru. Mobil apo? Mobil listrik. Hah? Mobil listrik. Mobil listrik. Cak mano? Agek habis baterai. Iyo. Yo ngisi bae ke Indomaret. Berapo ngisi token? 2000 eh? Hah? 2000. 2000. Wow, wong kayo madek 2000. Berapo? Berapo? Paling idak 1 M. Wow. Se-M. Aku ado remote-nyo mobil. Pake remote mobil aku. Aku bunyike dulu. Dengar, dengar kau ya. Hah? Dengar, dengar, dengar dulu. Bukan ngapo ado tombol YouTube itu nah. Dengar, yo, remote model baru. Dengar. Oh. No, kau. Kau. Pai, dek, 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 sini, dek. Buka, oi. Oi. Ai, bunyi apo itu? Ngapo bunyi mak itu tu? Mobil model baru. Mano? Cubo lagi. Yo, lagi. Ada lagi. Oh, dah lagi. Sekali, habis baterai. Laju nak nemenan kau dengernyo. Jadi ngapo kau tu ke sini? Hah? Ngapo kau nak ngambeki mobil be? Iyo. Iyo. Omong ke yang ini. Cek itu. Ado limo jari kami. Iyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Langkah, eh. Uwong dah. Oh, uwong. Kau anggap aku ini apo? Oh, iyo, uwong. Iyo. Ngapo, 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 Kak? Astaga. Duduk, duduk, duduk. Omong ke. Duduk, duduk, duduk. Saya, saya, masuk sini, saya, saya. Omong ke Mbak Nyenyes. Iyo. Aku sudah. Iyo, duduk. Dia duduk dikit. Duduk. Sini. Nah. Dia tadi, saya dia. Nah, omong ke. Ba, ba, pegangi, ba, anak kito, ba, gek nyampak. Pegangi. Iyo, iyo. Woi, ini wong kayo. Eh, jangan itu, agek pecah ketuban. Sarul. Sarul. Ya, lah 2 bulan ini. Iyo. Aku ini. Kau ini, ngapo? Omong ke Cek Tiara. Ngape? Ngape? Aku lah beli mobil. Wah. Eh? Omong ke ini dengan Mak Nyenyes. Iye. Heeh. Mak Nyenyes. Heeh. Weh, aku ngajak ngomong ni. Iyo, iyo. Kamu ngadap sane. Ai, kamu sudah pindah sane be aku nah. Iyo. Nah, lanjut. Ngobrol kito. Nah. Nah, omong ke, nah, mak ini kan aku. Omong ke Mak Nyenyes, aku sudah beli mobil. Mak mano? No. Galak ku babit bakwan ini. Bukan bakwan itu, risol. Kau ibarat Mak Nyenyes, aku. Oh, kamu nak ini, ngerayu Mak Nyenyes. Iyo. Kau uwongnyo dak katik. Iyo. Iyo. Bukan. Kau be ecak-ecaknyo. Oh, aku be ecak-ecak jadi Mak Nyenyes. Ecak-ecak jadi Nyenyes. Iyo, iyo. Iyo. Kiu, kiu. Jadi, ngapo kamu tu, Kak? Minta ajari ngerayu, ngerayu. Iyo, tak ajari ngerayu. Aku jadi Mak Nyenyes, dak? Nah. Bukan kamu ni belipstik, eh? Hah? Idak, babang beber bae tu. Oh. Dak kada. Idak, lipstik tu merah, taruh beber jadi ungu. Kelamun berendam. Dalam banyu kalau pakai lipstick. Bukan ngapo kau, eh? Nah, uji jadi mak nyenye. Oh, agek aku contoh ke. Iya. Misalnyo ini nih. Kau Mak Nyenyes misalnyo. Agek kuajari. Baik. Mak Nyenyes kan mak itu. Cuma macam mana? Hai! Cak itu dulu. Nah, ini Mak Nyenyes. Ini Mak Nyenyes. Agek aku rayu cubo make nyanyi-nyanyian. Nyanyi. Nyanyi-nyanyian. Kau ajari, eh? Yo, aku ajari. Gampang soal ngerayu-rayu tu. Sini, Nyes. Baca kau, baca. Baca. Iya. Nah, ini stand mic. Iya, stand mic. Jangan tu. Iya. Walat. Apa dia? Musik. Nah, ayo, musik. Kamu tu joget, kamu tu. Aku joget. Bayang kamu nyanyi. Ngerayu. Iya. Oke, bagus. Ada koreografernya, eh. Kanan dulu, baru kiri. Dari kejauhan tergambar cerita tentang kita. Terpisah jarak dan waktu. Ingin kuungkapkan rindu lewat kata indah. Tak cukup untuk dirimu, sebab kau terlalu indah dari sekedar kata. Dunia berhenti sejenak menikmati indahmu. Ya, semuanya. Dan apabila tak bersamamu, kupastikan kujalani dunia tak seindah kemarin. Sederhana tertawamu sudah cukup lengkapi sempurnanya hidup bersamamu. Yo, yo, di nah, nah, nah. Jadi, habis. Oh, habis. Jadi, mak itulah itu, Kak. Ngerayunyo pakai lagu. Ngerayunyo pakai lagu. Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, cak. Terbayang. Suara dia ngelepek-ngelepek tadi. Iyo. Oh. Itu bukan ngelepek-ngelepek. Denger lagu kau, tekurus badannyo. Bawaan itu tuh. Memang bawaan itu tuh. Nah, ada Dek Depi. Ya, dari tadi. Dari tadi, dari tadi. Kamu, eh, kamu kuajar ya dak? Iya. Pado mak nyanyi selemak itu nak tekeruan. Iya. Iya. Muda masih. Oh, iya. Pado mak nyanyi situ. Iyalah. Nah. Apa? Ah, ngeri aku dah. Apa? Kau ajar aku nyetir, eh? Heeh. Habis tu? Hah? Habis tu? Ya, habis kita keluar. Sudah, baik, baik, baik. Ya, kita belajar mobil dulu. Ya, ya. Tunggu, ya. Kasih, ya. Siapo? Ngajak belagu apo? Iya. Hari ini berjumpa kembali bersama Mak Nyenyes yang cantik jelita. Cantik jelita, tiada tara, orang kaya raya, dan masuk surga. Wong kaya, wong saro, wong gilo. Tanjung. Oh. Ini untuk berangkat. Oh. Oh ya, aku nak ngesak, nak marah. Ngapo? Dak tahu lah dia tu, iya nian. Wah, dah, eh. Aku ado masih duo kontainer lagi dak pacak masuk barang-barang aku. Ngapo, apo dio hal? Ado mobil itu nah, tecengkek di pojok sano. Loh, mobil apo borong? Eh, bukan lagi mobil itu. Mobil siapo itu? Dak tahu ji, ado wong ini baru beli mobil uji kabar. Siapo? Oh, siapo? Allah. Di Terawang, cepat. Hah? Nah. Hadir. Zup, habis. Oh. Jadi siapo itu? Jadi siapo ini yang punyo mobil ni sebenarnyo? Minum dulu, eh. Oh iya. Ku doe, ku jago. Ah! Masya Allah. Metu api. Ku bacoi biar kau pacak nerawangnyo. Iya. Dut keledut. Iya. Meloi. Oh, meloi. Dut keledut. Dut keledut. Sini ni kapi kadut. Apo tu? Sini ni kapi kadut. Sini ni kapi kadut. Grombil yang keleneng. Allahu Akbar, apo dio? Gancang lah. Gancang lagi, ilmunyo putus. Kagek dak jadi masuk. Ulang, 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 ulang. Puluk bahaso mano itu? Oh, itu bahaso Belgia tu, kau dak tahu. Ai, dah. Ya. Cepatlah. Dut keledut. Dut keledut. Sini ni kapi kadut. Sini ni kapi kadut. Grombliang keleneng. Au. Ngudut dak ngudut? Gancang, ngudut dak ngudut? Ngudut dak ngudut? Palak laki masih pening. Palak laki masih pening. Tepuk tangan. Jadi mak mano cerito? Siapo? Sudah kau terawang tadi? Belum tejingok. Belum, ah, wong gilo memang, ya. Ado wongnyo tu. Heeh. Belagak. Wah. Putih. Putih. Wow. Tinggi. Tinggi. Wow. Idung mancung. Mati. Apo lagi? Rambut mulet. Sebenarnyo gennyo kamu, eh. Macam tahu galo? Iyo. Iyo. Oh, itu cocok itu jadi ini, apo, gebetan aku. Nah. Karno rato-rato yang ngejer aku tu wongnyo besak tinggi, putih, dak kejingokan. Doh. Antu, wong halus. Antu. Iyo. Bukan kamu, ji kamu banyak bawa barang. Iyo, di sano kagek kau mbek. Mbek ke? Iyo, mbek ke. Masih duo kontainer lagi, geret bae. Nah, kau wong kayo, jangan galak kau sepeleke. Wong kayo dengan wong gilo mirip kau. Beda tipis. Iyo. Mbek ke berarti? Mbek ke? Aku ni banyak yang naksir, banyak pulo duit. Aku ni, ya dah. Mbek ke dulu. Banyak di situ tu. Ado berlian, emas permata, batu akik. Duo karung, kontainer besak itu. Dak katek lagi ni lah adonyo. Dak katek, apo dio tu? Apo dio itu isinyo? Dak tahu apo dio ni, Ju. Cubo. Wah, ngambek ilmu lagi. Oh. Aku arahke dari sini. Hup. Wah, lah kejam. Oh, apo dio nak diembek itu? Hup. Hup. Wah. Hup. Paragon. Apo dio itu? Ngambek setuo ini besaro nian ini dah. Tegak, oi. Dak kau briefing. Iyo, dak galak tegak dio ni. Jadi apo itu? Masih nak ngambek ilmu. Suai dek dak jadi wong, abis ngambek ilmu gaib bae. Wah. Hayu, yu bayar utang. Hayu nyampak tekangkang. Eh, sini, jangan, jangan. Beri, beri, jangan, jangan, jangan. Ya. Lewat. Lewat. Nungguin ya. Pacaknya tembakan kau sano. Dek, banyak-banyak berdoa, berzikir. Men kau dapet itu balak besak, ya. Iyo. Iya. Jadi apa dia setua dalam ini? Setua. Ini kamu jangan ganti karyawan lagi, inilah bae. Oh, ini ya tetap, eh? Tetap kelah bae. Iyo. Yang kemarin, ah, rasa mak mano aku. Oh, kau nak merayu dak mungkin, eh? Merayu dak mungkin, iyo, iyo, lanang. Iyo, iyo, iyo. Sudah, sudah aku pecat. Sudah ikhlaskan aku. Oh, iya. Aku tak akan. Siapa dirimu? Dak tembek lagi. Apa itu? Untuk nyisir mulet. Ini yang nak ku jual sebenarnya. Apa? Terbuat dari apa itu? Ini terbuat dari kalimat-kalimat mutiara yang kuutarakan untuk kamu yang ada di sana. Wah. Siapa gerangan? Iya, kita bepantun dulu. Boleh. Palembang Darussalam. Bagus. Jangan lupa ke Talang Betutu. Iya. Sampaike salam sayang. Iya. Buat Pak Guru yang ada di situ. Iya. Pak Guru, iyo. Dari sana ke sini pacak bejalan. Kalu malam minggu mak mano? Iya. Langsung ke sini Pak Guru. Iya. Sikat. Pecak nak tawuran kau. Itulah jaku tu. Kalah di 16 segala. Yo lejing yo, jingoklah dulu kalah. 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 Lajulah, masuklah. Kalah. Jingoklah dulu kalau ada. Jingoklah dulu, iya. Yo, dicoba dulu ayo, kalau dak jadi dak apa-apa. Iya. Ayo, Bunda sini, Bunda, Bunda. Masuk dulu, Bunda, Bunda. Jingok-jingok dulu jadi. Iya, Kakak. Iya. Siapa nama Kakak? Nama Pak Roy. Wah, Pak Roy. Ini Roy. Iya, Roy. Roy, kalau itu Mas Boy. Iya. Ngajar apa, Bapak? Di sini olahraga atau penjas. Olahraga. Belari, nama Belari, Pak, eh? Iya. Belari, ya. Kalau Bapak ngajar olahraga, pacak dak, Pak? Bapak ngajari sejarah kapan-kapan. Biar mereka tahu sejarah cinta kita berdua. Iya. Lokak balik ini. Ada pantun, Bapak? Iya, cak mana? Iya. Tap, tap, Tanjung Atap. Iya. Jangan lupa bejalan ke Talang Betutu. Bagus. Bapak, aku dak galak kita duo, beduo duduk mantap-mantap. Iya. Kalau kakak dak jadi ke aku yang nomor satu. Benar, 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 benar. Sukses, ya, sukses, ya. Sukses, sukses. Sukses, sukses. Benar, benar. Iya, iya. Masih ada pantun kedua itu? Iya, masih ada. Masih ada. Apa dia baca tadi? Neng keleneng deh. No, no, lepas dia. Lepas dia. Iya. Bapak. Iya. Sama Ibu Guru ya? Iya, sama Ibu Guru. Iya. Siapa nama ibunya? Ibu Amrina. Amrina. Oh. Ibu Amrina Rosalinda boleh ke sini? Iya. Nak bermusik pokoknya. Ya. Caknyo hari ini bukan kita yang pening, ibu ini juga pening. Ngapo anak aku mak ini? Iya. Ada wanita, gadis cantik manis, iya, kelahiran Palembang. Iya. Apakah kau ingin menggodanya? Belum, belum ada bahannya. Belum ada bahannya. Kenapa? Habis di Depi. Nggak mungkin kau cengkekkan di sini saja. Iya, dicengkekkan. Iya, Bapak boleh minjem mic-nya? Iya. Iya. Ibu siapa namanya? Ibu Amrina Rosada. No, bener nian. Bener. Oh. Rosada. Oh, Rosada, uji aku Rosalinda. Nah. Nah, iyo, Ibu Rosada itu Rosidi, Bu. Kalu, iyo bener-bener, Dek. Iyo, kalu malem aku jadi Rosidi. Iyo. Pos kambleng di mano-mano. Ah, iyo. Kau ingin mensubsidikan cintaku? Cak inilah anak-anak kami. Agak kurang kalu, Bu, memang. Iyo, iyo. Banyak lebihnyo ini. Oh, banyak lebih, iyo. Oh, iyo. Cak sesendok 2 sendok. Oh, cak itu, iyo. Lebih, Bu. Samo lah cak cintaku ke Depi lebih, Bu. Kau dak galak nian ke ibu ini, nak ke Depi bae. Iyo. Tekeruan ado yang mudo. Ibu, Salim. Oh, Salim, Salim. Salim. Mabuk, mak, jadi batu kagek kau. Karno, Bu, selamo ini kami dak lagi makan nasi, Bu. Kami berdua lah makan sumpah. Iyo. Dak lagi kami. Siswa kami jugo dulu. Oh, iyo. Oh, wajar kau dak naik-naik. Ibu ini ngajar kau, eh. Oh, iyo, iyo, iyo. Ibu ngajar apo, Ibu? Ngajar sejarah. Nah. Ibu tahu dak? Iya. Buku Habis Gelap Terbitlah Terang. Buku siapo? R.A. Kartini. Iya. Kalu Ibu tahu itulah buku R.A. Kartini, iya, sebentar lagi kami berdua akan membuat buku juga. Apa itu? Buku akad nikah. Iya. Oh, boleh, Bu, masih jomblo. Aku ini masih jomblo. Jomblo, Ibu. Iya. Bapak 0852. Iya. Pak, dak usah, Pak. Kakek kamu yang jadi bini, Pak. Bapak terimo kasih, balik ini kami terimo gaji. Silakan. Ibu, terima kasih, Ibu. Iya. Terima kasih, Ibu. Oi, banyak kan yang naksir aku, bapak itu be langsung kelenger. Boleh lah, bapak itu bukan kelenger. Jijik. Belum sarapan. Oh ya, aku ni banyak yang naksir. Jangan salah kau. Oi. Aku ada pemain organ. Amet, iya. Naksir samo aku. Mak ini bentuk, oh, iya, mak ini. Agam wong. Cak itu. Cak itu. Iya, kadang dia main ini, main organ. Nah, kelebihan, kelebihan. Ado pemain organ. Cak mano ciri-ciri? Ciri-cirinyo, benyawo. Iyo, ceto. Ceto, ceto. Karno selamo ini makhluk halus galo yang galak samo aku. Dio itu wongnyo item manis. Item manis. Item manis. Rambutnyo agak tebal-tebal itu. Wah. Itu rambut apo kabut asap? Omongan lah masuk itu, eh. Cuman hati-hati kalu nyimpang, ya tebuang. Idak. Teko nyingok Ampera lagi saro mek ni hari, tak kabut ini, ya Allah, jiku. Wah. Kabut, apo, kabut makin tebal, dompet makin tipis. Itulah jeritan hati kami berdua. Iya. Iya. Tolong. Jadi hebat aku ni, banyak yang galak dengan aku, pemain organ, pemain apo tu, ngebokan itu? Drummer. Drummer, gitaris, organis. Iyo, dak ate. Ini bukan. Kakak ini? Ih. Oh, kejer-kejer dulu dengan aku. Ai, dak kenal. Tiap sehari nge-WA aku. Apo ujinyo? Dek, bayarlah utang kau. Berutang retinyo kamu. Woi, budak galak berutang kalu. Kau nian. Jangan galak cak itu, Dek. Tersinggung air dio banyak utang. Pinjol tu kalu ni nah, pinjol. Benjol. Sudahlah men cak itu, agek kito ini, apo masakke dulu, oi. Kau gogep apo samo Depi? Iyo, Dek. Ulang sekali lagi, ulang sekali lagi. Aku sebelah sini. Ulang sekali lagi. Depi, ini banyu panas, siap-siap, Depi. Kok mak ini ke, ye? Eh, cantik nian Depi, kocak kembaran aku. Iyo. Coba, kamera, kamera, kamera. Yo, ngeri nian aku. Dak, ini dak mirip. Lebih mirip ke ini nah. Kamera, kamera. Woi, kok dak kateknyo nak mela-mela ke aku. Kamera, kamera, kamera. Nah. Aku ni mirip, kau tau dak? Cuman lain konteks. Dio bayinyo, aku tembuninyo. Yo. Ingatlah, wahai manusia. No. Sia, sia, sia. Oh, iya. Hormati ibumu. Mu, mu, mu. Jangan kau durhakai. Dur, dur, dur. I harusnya. Bukan dur. Aku datang untuk mengingatkan kepada kalian. Yan, yan, yan. Jangan jadi buyan. Tapi kamu kalau lah kena buyan. Sudah cukup. Kucup, kucup, kucup. Kucup. Sotop, sotop. Terlalu. Ai, Mak Nyenyes. Hai. Aku datang ada perlu. Iya. Apakah perlu Anda? Aku ada alat percantik diri. Percantik diri. Iya. Selama ini aku mempercantik diriku, apabila lipstikku kurang merah, ku jepitkan ke pintu. Ini sangat fenomenal. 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 Iya. Cak mana? Ini adalah ketok. Oh, ketok, ketok magic. Iya. Oh. Ini korban dari ketok magic. Ini bukan. Kau masuk pagi, keluar sore, iya. Hancur. Hancur. Aku bukan korban ketok magic. Oh, apa itu? Ketok make pukul. Ah, apa kabar? Iya, iya. Ah, apa kabar? Oh, kenalkan saya. Iya. Oh, Gerot Irama. Oh. Sudah lama saya tidak bernyanyi. Makso, makso, Gerot Irama. Nah. Hai, apa kabar? Yo. Masih ingat gak kau? Rika, masih ingat kau? Mak Terika. Rika, masih ingat kau aku? Aku Rahim. Rika, Rahim. Rika, Rahim, Tembuni. Bukan, di depan itu siapa punya mobil? Nah, itulah. Ini, uji. Aku tuh, Biak, di gang ini yang paling kayo cuman Mak Nyenyes, tau aku. Semenjak bisnisnya turun, ya, jadi dia dak miskin lagi, dak kayo lagi, miskin sekarang. Nah. Agek dulu, kau tadi mak ini ngapo? Ditelepon apo? Iya. Angkatlah, cak ditelepon. Ha? Oh. Wong gilo ngomong, diem ke bae. How to? Yeah. Kulai. No. Nyimpang ke Thailand. Ku pai lai. Eh, Sinja, Sinja, Mamat. Si Maungka. Maungka. Nah, aku pogas-pogas. Eh? Mano sendal tadi? Tadi ado. Nah. Pas nak aku pakai. Hilang. Nak mano? Itulah kau tu. Aku ngeri kek sana ni, belago dia. Hidup ini Mak Nyenyes. Iyo. Wak, apa? Apa? Siapa nama? Pak Wo. Pino, Pak Wo, ya. Pino G. Hidup ini sesuai dengan keyakinan bae. Nah, apa cak ini? Kenapa berat sebelah? Hah? Berat sebelah? Berat sebelah ni. Oh, apa isi itu? Ini, iya. Duit galo. Wow. MM-an. MM-an. Emberan. Duit-duit logam galo, eh? Iya. Aku kemarin ada juga duit 2 M. Wow, bukan. Kayo kau. Meribu meratus. Oh. Meripang. Nah, sekira-kira itu apa mobil siapa itu? Mobil siapa itu? Yang mano? Yang di depan gang. Di depan itu katonyo yang punyo tu besak tinggi belagak putih bekacomato. Kato kabar, Jum beli mobil. Bukan. Jum, siapa lagi yang punya mobil? Jum beli mobil memang. Bukan masyarakat sini, tahu dak? Ngapo? Ye? Jalannyo sempit, makso dio punya mobil. Ah, dunia. Markirnyo di jalan-jalan sembarangan. Benar, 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 benar. Itulah yang galak nyaroke warga lain untuk lewat. Nah, itulah sebenarnya solusinyo. Kamu itulah aku omong ye. Ngapa dimarahi? Kamu punya rumah, belilah perumahan rumah aku, perumahan aku. Oh. Iya. Biarlah aku tidur di luar, kamu beli rumah aku. Menjual rumah. Rumah sikok itulah dijual pulo. Iya, aku ini kan punya perumahan. Sikok ku tempati. Iya. Nah, itu nak ku jual ke. Nah, kamu kagek kalau kamu galak, biarlah ku jual ke, aku tidur di luar. Nah, kendaan rasanan dio ni, lah sudah tidok luar, datang ke rumah kamu, tidok di rumah kamu, rumah kamu pulo jual kenyo. Habis jual kenyo kan. Sudahlah, sudahlah. Jangan banyak-banyak ngomong ke wong. Itu namonyo gibah. Oi, tapi dak nian Tante Jum tu, eh. Waktu kemaren. Ih, dio tu. Dio tu, eh, galak nian kau. Kalu misalnyo ado mobil, eh, ado motor, eh, oh, ngehak-ngehaki, ecak-ecak punyo dio. Padahal apo dio? Melok, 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 melok. Daripada kau melamun. Ngomong-ngomong, eh, madai. Madai mu. Caknyo lemak ngadap sini lagi. Madai. Adek, adek, dak apo-apo, Dek, ngadap sini, Dek. Mano Yasinnyo tadi? Tibo-tibo nak Yasin kau ini. Ingatlah, jangan membicarakan orang. Mano sendal aku ni? Itu namanya gibah. Mano kau naroknyo tadi? Wak Gerot, balik kelah sendal aku, Wak Gerot. Ini dio. Jadi dak boleh kito ngegibah ni. Aku sambil nak ngenjuk kau masukan. Iyo. Aku nak bernyanyi. Aku bawa gitar. Menghibur. Bagaimana? Nah, nah, nah. Apakah sudah siap? Siap, siap, siap. Bagaimana kata Baki? Ini dia artis Anda. Musik. Mengapa kau suka membuat sesama? Ke sana kemari kau ceritakan keburukan. Dak kelihatan gajah di depan mata. Dak kelihatan. Oh, keterlaluan. Apabila jauh diri mengenai sesama, periksa dirimu, masih adakah kekurangan? Semut di seberang jalan, tak kelihatan gajah di depan mata. Tak kelihatan, oh, keterlaluan. Makasih, Mang. Kak, Kak. Kak, jadilah, Kak, nak dipindahke, Kak. Maaf, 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 aku ni lah lamo dak konser. Oh, iyo, cak itu. Jadi lagunyo agak berentekan. Apa tadi judulnyo? Ah, gibah. Gibah. Jadi janganlah sekali-sekali kamu menggibah. Jangan sekali-sekali. Mengapa kau membuka aibnya sesama? Ke sana kemari kau ceritakan keburukan. Semut yang di seberang lautan dapat kelihatan. Gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Oi, dah. Betakuan. Janganlah. Jadilah. Jadilah. Nggak betakuan kau nyanyi-nyanyi. Apa lidah ini lah? Betakuan. Jangan sebegitu, saudara. Mau lagi? Tidak. Apakah sebelah sana mau lagi? Apakah mau lagi? Tidak. Syukurlah kalau begitu. Karena saya juga tidak hafal. Iya. Jadi, jadilah. Jadi begitu, Mak Nyenyes. Oh. Kalau solusi aku, kalau seumpamanyo dak katek garasi, aku siap buat ke garasi. Bongkar rumah tadi. Aku jugo punyo mobil untuk Mak Nyenyes. Wow. Aku menawarkan mobil. Jadi kredit, eh, tu. Enam pintu, lapan jendelo. Hah? Mobil apo? Pokoknyo di bawah pucuknyo pacak dibuka, bawah dibuka, tengah-tengah dibuka, dibuka galo. Tibo kito lagi ngawak kan, lagi ngawak. Ngeng. Otomatis tebuka, nganjok ke bawah. Tebuka kan? Yang ado cuma setir samo kerangka aja bae. Oh, mobil jenazah itu. Ya, begitulah ceritanya. Oh, menges aku. Ha, sama. Tahu dak, kamu yang menyanyi, kami yang begoyang, uji napas kami. Ya sudah, kalau itu, saya mau izin mencari tempat lain untuk konser, karena di sini sudah tidak mau lagi. bedak adek ini ya kurang tebel ya. Tidak, iya. Bibirnya kurang juga, Cak. Jangan, jangan, jangan. Ngapo kau? Nah, aku ini tukang kredit, aku ni nawarke bedak, lipstik. Iya. Wah. Alangke putih kulitnyo ya. Oh, dalam hati adek ini, matilah gancang kakak ini. Aku ingin bernyanyi buatmu, Dek. Jingok rai adek. Iya. Aku nang layu. Nyanyi. Hah? Nyanyi apa? Nyanyi. Dak, aku dak nyanyi. Apa? Bunga mawar merah, satu tanda cinta. Hah, ini? Wong kayo datang. Oh. Tolong hormati dia. Hormat. Kasih paham dulu. Oh, kenapa? Aku ni sudah beli mobil untuk kau. Wah. Dia beli mobil, iya, pay later. Kredit. Kredit. Kau galak dak dengar? Wah, idak kate pantun apa? Ada. Cubo bepantun dukun. Apa? Ikan yu melayang-layang. Maju, maju, maju. Ikan. Siapa yang ngomong tadi? Ikan yu melayang-layang. I love you, sayang. Iya. Kita balas apa idak? Balas. Sudah satu pasti duo. Balas. Sudah duo pasti tigo. Kakak jangan pernah bekato cinto kalu dedek jadike yang keduo. Balas lagi, Kak. Iwak paus melayang-layang. Iwak paus melayang-layang. Adakah 100 sayang? Kau sudah minum. Balas apa, apa, apa? Makan pare di sawah. Makan pare di sawah. Pahit kan? Aku baca pula. Jadi kakak, Hah? Kakak sengaja melike dedek mobil. Iya. Oh, pacak ngerem kakak? Wah, pacak. Pacak kak, eh, yo. Lah aman galo kakak, eh? Iya. Dia lah belajar dengan oteng tadi. Lah belajar. Iya. Kita nak berjalan ke mano kakak kita berdua? Hah? Nak berjalan ke mano kakak? Nganjuk uji kau. Ke Taman Mini tu. Ke Taman Mini? Oh, jauh kak di Jakarta kak. Oh, jalan naik ketek weh. Maman. Ada mobil ngajak naik ketek gini. Sempat pakai ini, sempat pakai. Masih suruh sewet kagak. Kaget dulu, Mak. Mak Nyenyes, ini siapa? Hah? Eh? Anak siapa? Oh, anak siapa? Aku. Oh, ini Sani. Iya. Anak beli mobil dengan aku dia ni. Iya. Iya, anak siapa? Anak siapa? Anak siapa? Anak siapa? Lah pakai pempes dulu. Eh, tolong bertiga. Eh, tolong bertiga. Eh, tolong bertiga. Tenang be, Mak Nyenyes. Dia lah aku ajari bawa mobil. Tadi ngerem pakai tangan. Oh, jadi main ni. Oi. Woi, kau ajak ke Sungai Musi. Ngerem pakai tangan, nganjuk uji kau. Kagek dulu dia salah. Oi, dia ngajari bawa mobil. Jadi mobil kau bawa. Iya. Iya. Bukan nyetir, nyetir. Oh, nyetir. Oh, nyetir. Nah, ini ada mobil terbaru. Kalah tak kamu? Murah. Ado, ado pulo. 5 juta be mobil tu. Apa? Ya. Mobil apa? Gas kanan, remnya kiri. Ini ya. Jangan jauh. Gas kanan. Jauh, jauh, jauh. Jauh. Ini gas ya, remnya kiri. Galak kamu. Oh, langsung ketemu malaikat. Oh, ini dia kawan. Selama ini aja. Jadi mana sudah ada garasi belum? Baja je. Hah? Uji malaikat nunggu, tarik kau. Eh, aku mau nanya dulu. Ada. Hah? Dia ngomong, ngomong, ngomong. Belum ada garasinya. Oh, jadi mana punya mobil kat garasi? Ado mobil, belum ado garasi. Belum. Oh. Mobilnya kecil mak ini nah. Mobil. Kalau abang sayang, kalau misalnyo ado mobil harus ado garasi. Iyo. Seperti halnya ada kamu, ada aku, baru ada cinta kita berdua. Jangan, eh. Jangan. Pacak beli mobil, dak punya garasi, nganggu wong, ngagek markir sembarangan. Nah. Wong nak masuk susah. Kalau kau lemak masuknyo, tinggal masuk bae. Kalau kami ni kan nak masuk susah. Jadi, iyo. Kalu beli mobil itu harus ada gerasi. Iya. Ada gerasi. Jadi untuk warga-warga yang ada di sini juga jangan beli mobil, beli mobil, kate garasi. Nyaroke rakyat saro-saro cak ini nak lewat. Iya, kalaupun belum ada gerasi mobil, iya, pakai gerasi ini udang. Terasi itu. Terasi. Gerasi, oi. Oi, dia ngomong dia apa dia? Apa dia? Hah? Apa? Hah? Garasi. Terasi. Terasi. Iya. Caluk. Jadi, ya. Tapi agak dulu ya. Aku ni sebenarnyo ada, kalau kamu cinta padaku. Iya. Abang sayang. Iya. Tapi sesungguhnya ada seorang wanita yang telah menunggumu sedari tadi. Iya. Aulia cantik, boleh maju ke depan? Maju. Musik, musik, musik. Mana, mana mic-nya? Eh, maju, sayang. Sabar, sabar, sabar. Semuanya ada tanda kaki nanti. Pecah kamu kepala. Iya. Adik sayang. Ya, benar, benar. Adik sayang, siapa namanya? Aulia. Aulia, di samping sebelah sana itu sudah ada kakanda yang menunggu dari tadi. Coba, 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 coba. Maju, maju, Aulia, maju. Maju, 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 maju. Kita bepantun, Aulia. Ya. You ngadep depan. Pakai mic, pakai mic. Apa dia, eh? Iya. Ah, boleh. Itu tadi dong. Iwak iyu badannya keling. Iwak iyu badannya keling. Apa? Ngadep sini. I love you, darling. I love you, paling. Balas. Tenang, tenang. Dibales, dibales, bales, Kak. Woi, lado. Ngadep sini, Dek. Nah. Lado, lado. Lado, lado. Dah lagi dapat mic. Dak boleh mak itu. Dak boleh mak itu. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang. Bales. Buah duku, buah rambutan. Iya. Masak satu di tengah hutan. Iya. Cinta Aa bukan buatan. Iya. Seperti paku lekat di papan. Iya. Dibales, dibales oleh Aulia. Balas Aulia. Kalau kamu pergi ke Jepang. Kalau kamu pergi ke Jepang. Jangan lupa membawa pedang. Tang jauh ke Jepang. Jangan lupa membawa pedang. Jangan lupa membawa pedang. Aku benci cowok sekarang. Aku benci cowok sekarang. Sekoteng sebatang boleh ngutang. Nah, kan? Kan udah kepanjangan itu. Cilok sebatang boleh ngutang. Cilok sebatang boleh ngutang. Aulia. Iya. Nak balas lagi? Jadilah kagek dibalas pakai sendal. Ikan, ikan. Nah, balas, balas, balas. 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 Ikan paus ngedek-ngedek. Minjem 100, Dek. Kau nak merasa ni. Ya, ya. Ya, sekali lagi saya berikan pesan dari penyair Kertapati. Itu, itu, ini, ini, ini. Oh ya, aku yang ngomong ni. Oh, iya, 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 lanjut. Oh, ini kesian lu maju ke? Oh, sayang kita berdua, sayang. Iya, iya. Iya. Kamu. Kalau kamu tidak mau hidup susah, bagus, dak bagus tidak, eh? Yo. Maka jangan pernah menyusahkan hidup orang lain. Iya. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya. kita berangkat. Jogi jagi, jogi jagi, ju. Hatiku gembira.